Aleluya. O Del te suntsol tume savoren, kon dan andre akana, kon dan andre pala kodo, te suntsol tumen o Del ande kado djes. Mangav e pacha le Devleski te avel pe tumende, pe tumare khera. O rat le Yesusosko, le Kristosko te avel pe tumende, pe savorende, kon godi den andre akana. Shalom ando anav le Kristosko. Shalom ando anav le Devlesko pe tumende. Shinavav adjes o shalom le Devlesko ande tumare khera, ande tumare famili, pe tumare glati, pe tumare shavore. Akharav o shalom pe tute, pe cho kher adjes ande kacha diminiatsi. Adjes si yek djes kai kamas te keras rudjimos, so da amenge o Del po ilo sako diminiatsi le servitoria, te tsas ame diminiatsi te keras rudjimos, ai rate, ke kamas te beshas ando rudjimos, ke na bistras ke sam ande ek marimos, vai kamasa vai nichi, sam ande ek marimos spirituel, sam ande ek marimos po nasvalipe, sam ande ek marimos te jas kontra, ai amende si e zor, e putiara kai da ame o Del, te jas kontra po nasvalipe, te jas kontra pel nasvalimata, te jas kontra pe sako buchi. Numa ame chi avas ande amari zor, ame avas ando anav le Kristosko. Ame avas ando anav amare bare Devlesko te maras ame pe kadala nasvalimata, ke o Del da ame viktoria mai anglal, ferdi trubul ame te sezis kodia viktoria. Shalom, mure phral, suntsol tumen o Del. Manglemas tumendar kon del andre akana te vulaven, te traden mai dur. Mangav tumendar te keren buchi mantsa adjes diminiatsi. Trubul ame manush rudjimaske, trubul ame jene kai rudjin, trubul ame jene kai beshen, kai si lenge po ilo, chaches phenav, te si tuke po ilo te beshes, te rudjis tu, ai te ashunes kai ek divano pa partea le Devleski, ek divanutso na lungo, numa yek divano pa partea le Devleski, ai kamas te rudjis ame ande kacha diminiatsi. Akharav, trubul ma manush kai tson pengo ilo, trubul ma manush kai tson pengo ilo te jutin. Shalom Abraham, shalom Sefora, David, Elvis, o kaver David, o Soni, o Adriano, o Toni, te suntsol les o Del, o Michael, o Kevin, o Yani, o Lorenzo, o Stevie, phral, kai si o phral, nashti phenav savorenge anava, ke kam bistrav yek, 78 jene sam, kadala kai aven le pervi, suntsol le o Del, o Yani, amaro phral, amaro phral o Diego, suntsol les o Del, amaro phral o John le Diegosko, te suntsol les o Del, o Abraham, amaro phral, o Soni, shalom, o Stevie, te suntsol tumen o Del, phralale, shavorale, kon den andre akana, o Abraham, kai da andre, te suntsol tumen o Del, pacha le Devleski te avel pe tumende, Pastor Serga, te suntsol tut o Del, Nina, shalom, te suntsol tumen o Del, o Jeff, te suntsol tumen o Del, o pastoro Filipo, te suntsol tut o Del, Filipo, tut ai sa cha familia, cha khangeria, amare phral pheia kai den andre, suntsol tumen o Del. Mangav tumendar te vulaven, mure phral, traden mai dur, chi kamas but te ninkeras, ferdi kamas te jutin ame, ka 100 jene las ame, 91 sam akana, mangas te traden. Manix, suntsol tut o Del, Mumo, Mois, te suntsol tut o Del, pacha Devleski te avel pe tute, Pastor Serga, shalom, Stevie Shlak, suntsol tut o Del. Mangav tumendar te vulaven, te traden mai dur. Ai mangas tumendar vi yek buchi, na keren like, na keren j'aime, na tson nayora ke shinjol. Le manush phenen mange te ramov kodo, no ramov les. Fardi anda Shvedo, te suntsol tut o Del, e pacha le Devleski te avel pe tute. Toni, te suntsol tut o Del. Lovari, servitoro Devlesko anda Belgia, te suntsol tut o Del. Te suntsol tut o Del, Abraham. Adjes diminiatsi areslem. Te suntsol o Del savoren, e pacha le Devleski te avel pe tumende. Shalom, muri bibi, te suntsol tut o Del. Kon godi dan andre. Shalom, Alex. Te suntsol tut o Del, Alex. Tut ai sa cha familia. O Jamako, te suntsol tumen o Del. O Stevo kai da andre, suntsol tumen o Del, pacha le Devleski te avel pe tumende. Eta so keras akana. Si rudžimata kaj mangen, jo, pormi si te rudžis, naj problemo, dikhlem ke o Sandrino mangla rudžimos anda Norvego, inkeras kodo, inkeras ando rudžimos tumare foros, kana getola dav tumari vorba si te rudžis ame anda Norvego. Akana kamas te las ame, aj kamav te phenav tumenge kadia, adžes si luja Patradžaki, aj phenav te avel sakoneski Patradži bahtali, te suncol o Del tumaro trajo, tumare khera. Čačes ando zakono amaro si o romano, kaj rudžisaras jekh avreske, aj phenas te avel bahtali e Patradži, te avel bahtali tumari Patradži, šukar zakono si, ame šukar keras, numa musaj mange te phenav vareso, e Patradži si o džes o maj bahtalo. Tala ke si jekh džes bahtalo ande čo trajo, phenav tuke savo si, o džes katar o vuštaimos le Kristosko. Naj džes maj bahtalo de sar o džes kaj o Kristo vuštilo andal mule. Naj maj importanto džes de sar o džes kaj vuštilo o Kristo anda martia. Importanto si leski martia. Bari džela si leski martia, ke da pesko trajo pal amende, maj vorba le Devleski phenel kadia, ke amaro pačamos sastavel in tajno vaj bi goresko, te si ko Jezus nas te vuštel andal mule. Aj adžes raduime sim ke sam, sar ke phendem, o luine la Patradžako džes, aj adžes kamav te anav tumenge jekh skurto divano, či avava lungo, ke si mange poilo te vulavav tumenca, ke soda mange adžes o Del poilo, dara čara dav duma pa kado verseto ke azbal ma, miškil ma, mišto kerel mange, anda kodo mangav tu kaj san opral beš, dav tumari vorba ke či avava lungo, 15, 20 minuci, aj si te rudžis ame. Numa kamav te ašunes ma so kamav te phenav tuke pa partia le Devleski. Das duma inke pa vuštaimos le Kristosko. Aj žanes ke ande vorba le Devleski si štar evanjil. Ande vorba le Devleski si o Matthieu, si o Luc, si o Marko, aj o Johannes, o Jean. Aj telesa sama kana džines le štar evanjil, le štar evangeliurim, ke džines, arakhes pašte mismo storia. Ferdi ke sako manuš col vareso kaj dikhla, vaj kaj ašunda. Žanen ke o Lukas, o Marko, či kama but te arabla, von ramosarde so ašunde. Numa si kokola kaj dikhle, o Mateo, aj o Johannes si kodola kaj dikhle. Aj sako col vareso so dikhla, numa man interesil ma so ramol pe ando Johannes 20, Johannes 20:1, ži kal 9. Kon sa kamel te ramol Johannes 20, verseto 1, ži kal 9. Ramol kadia: o pervo džes le kurkesko e Maria geli ka gropo de diminiaci. Aj sar sas inke riat dikhla ke o bah sas ankalado, aj o Pierre, aj o kaver disiplo kaj o Kristo kamelas, dikhle ke line lenge skepitoros, lenge rajes, aj či žanenas kaj code les. Kana aresle, ramol pe koce, dikhle ke o bah sas ankalado, o Pierre areslo maj anglal, da andre, aj dikhla, ramol pe, e faca kaj sas po Jezus, aj vi e faca kaj sas pe lesko muj, plaskome aj codini ande kolso rigate. Aj ramol pe kadia, ke Maria, ando 11-to verseto vužisim, bešelas avri, aj rovelas, aj so goriat bešli koce, ramol pe, aj avile duj anđeluri karing late. Amen. Dikh, či kamav maj dur te žav tusa, žanav ke žanes e istoria, džindem ando Johannes 20, verseto 1, ži ka 11. Tu džinesa tuke ma paloral, te kamesa, numa me adžes kamav te phenav tuke vareso. Adžes marka ke džindem ando Johannes 20, vi o Matthieu, sar ke phendem, o Lukas, aj o Marko den duma pa vuštaipe le Kristosko. Numa kamav te phenav tuke vareso. E pervo buči so dikhes kace, ramol pe ke jekh anđelo avilo te miškil o bah. Kamav te keres tuke patreto ferdi. Te pušes tu, sostar angla gropo le Kristosko sas jekh bah? Phenav tuke ke le Romanuri, aj vi le Židovuri darajle ke le disipluri aven te čhoren o stato, aj code jekh baro bah, ke či miškilas les jekh ženo. Trubulas trin, štar žene te miškin o bah. Ramol pe ke le ketani po trin, štar žene miškinas o bah. Vi ando Lukas 24 ramol ke Maria kana žalas halas la griža ke trin žuvlja sas, aj phenelas: Sar kerasa te miškis kodo baro bah? Nas jekh džela vušoro te miškis o bah. Aj vorba le Devleski sikavel ando Matthieu 28, Ke e pervo buchi so kerdila si ke yek angelo avilo te mishkil o bah. Ai kana avilo te mishkil o angelo o bah, le ketani chudisaile. Ai ramol pe ke o angelo beshlo tele po bah. Le angeloske sas vushoro te mishkil o bah. Ai vuji kamav te sikavav tuke vareso, vuji lama te dav tu sa duma, vuji komonsiv te predikiv tuke ande kacha diminiatsi. Kamav te penav tuke so kamla o angelo ai o Del te sikavel pe kodo momento, pe kodo pasajo, kai tu ai me ginas. Ke o cheri mai zuralo lo katar e phu. Ke so avel anda cheri si mai zor de sar e zor le manusheski. So trubulas le manush 5-6 jene te mishkin, o angelo yek jeno avilo vo te mishkil. Ai kamav ajes te penav tuke vareso. So tu chareses ande cho trayo te mishkis. So tu chareses ande cho trayo te paruves. So tu chareses anda chiri zor te paruves karaktero, te mekes bucha, te mekes kak drap, te mekes vareso, te mekes e kuhaimos, chi janav so, te vareso ke si tuke truno, te paruves ande cho trayo. Kamav te penav tuke ke te nashti sa tu ande chiri zor, si ek zor kai avel anda cheri, ek mai but de sar ek angelo, ajes si o Sunto Duho le Devlesko kai del tu putiara, te mishkis sa ko bah, te mishkis sa ko jela kai tsol pe obstaklo angla tute, ando anav le Kristosko. Ashun, kamav te penav tuke vareso. O angelo mishkisarda o bah, ma chi gelo o angelo te vushtavel le Kristos. E vorba le Devleski penel ando Romani 8:11, ke o Sunto Duho le Devlesko gelo te vushtavel le Kristos. Ai e Bibla penel kadia ando Romani 8:11, ke sa kodo Duho kai vushtada le Kristos pa martia, trail ande tute, trail ande mande. Aleluya. Anda kodo kamav te aves raduime ajes, ko Duho le Devlesko trail anda amende. Ashun ma so penav tuke ke chi kamav but te ninkerav tu sar kai pendem. Ramol pe kadia ando Lukas 24:5, ramol pe ke e Maria avili, roda les, ai dikla yek gajo kai rasharelas e char, amende bushol jardinier francuzisko. Ai ramol pe ke pushla latar vareso o jardinier, penda lake kadia, penav francuzisko ai por me romanes. Pourquoi cherchez-vous le vivant parmi les morts? Penav romanes. Sostar rodes tu kodo kai si juvindo mashkar le mule? Kamav ferdi te penav tuke vareso. Pe kodo momento e Maria chi prijarda ke o Yesus sas. Pe kodo momento e Maria chi nachida po gor ke o Kristos sas. Janes sostar chida po gor e Maria? Penav tuke anda soste chi nas puterde lake yaka. Janes ke nas o pervo data kai jalas e Maria ka gropo. Trin jes geli. Trin jes geli, geli parashtune, geli savatone, geli kurke. Ai le trin jes kai geli ma ladjili yekhe Yesusos sa mulo, ma ladjili yekhe Yesusos sa ande gropo, ma ladjili yekhe Yesusos sa kai sas gropome. Sa ko jes kana voi avelas, ajukerelas te ma ladjol pe le Kristos sa kai si mulo. Ai o jes kai geli chi prijarda le Kristos, janes sostar? Ke voi avili te rodel le Yesus mulo. Avili te ma ladjol yekhe Yesusosa kai si mulo. Ai kamav ajes te penav tuke vareso, moro pral. Sogodi tu aves ando rudjimos, aves ande khangeri, te ma ladjos yekhe Yesusosa kai si mulo, shora chi lesa khanchi, shora chi prijaresa le Kristos, shora chi prijaresa kon si o Kristo ande cho trayo. Mangav tutar yertimos, ke kam shai te aves ai rodes yek Yesus kai si mulo, yek Yesus mulo chi del duma, yek Yesus mulo chi prijaresa les. Numa kana penda la ko anav, puterdji lake yaka, ai prijarda ke o Yesus si juvindo. Ai kamav te penav tuke so ramol ando Ebreu 11:6. Kodo kai pashol pasha Del, trubul te pachal ke o Del trail. Aleluya. Ai ajes kamav te penav tuke, kana des ando rudjimos, kana aves angla prezensia le Devleski, na bister ke chi aves ka Yesus kai shilo karfome ve kai shilo mulo, aves angla Yesus kai vushtilo trito jes anda martia, kai e martia nashtisarda te ninkerel les. Angla kodo Yesus avas tu ai me, kana avas ando rudjimos, kana avas ande leski prezensia, avas angla Del, angla Kristo, kai si juvindo eternel, kai vo trail, kai shora chi mai merel, kai si les o trayo opral pa trayo. Aleluya. Kamav te penav tuke kacha buchi. Ame le kristianuri sai keras barimata ande varesoste. Tu penes, babo, bobo, so penes? Ame le kristianuri sai keras barimata, na andel chasuri, na andel gada, na andel love, na andel matori. Penav tuke ande soste sai avas barimatenge tu ai me. Ke chiro ai muro skepitori dapal pale o groposhovo. Sako manush kai anda ek religiona, Sako fondatoro katar ek religiona si les ek gropo varekai. Ka l moruri si o Maome, ka l budisturi si o Buda, kaj godi si ek fondatoro katar ek religiona, si ek gropo, si ek rig kaj žaj le manuš te dikhen. Me či si ma šora, numa žanav, siguro sim, ke te žav ando Israel, te žav ando Jerusalem, te žav kotse kaj groposarde le Kristos, le phral gele aj dikhlem ke sar den andre, si ek patreto andre, kaj sikavel, o Kristo naj katse, žuvindolo aj trail, aleluja. Či arakhesa le Kristos kaj gropo, o Kristo si žuvindo aj bešel paša rig e čači le dadeski, aj kon primisarda les bešel ande lesko ilo, bešel ande lesko trajo, aleluja. Kamav te phenav tuke, o Jezus si žuvindo, o Kristo žuvindisajlo pa martja, aj kana tu aj me avas ando rudžimos, avas angla kodo Del kaj si žuvindo, aleluja. Me haljarav o Duho le Devlesko katse kaj sim, ke žanes sostar čačimos si, avel mange palpale, žanav ke žanes kadala džeri. Žanav ke žanes, so me šičarav tuke, o Kristo si žuvindo, ma kamav te phenav tuke ke kana preznais les si ek zor. Kana preznais les kerdžol tuke ek čačipe. Phen ta kotse kaj san, ande čo kher, ande či familia. O Jezus si žuvindo, o Kristo si žuvindo, aleluja. Kamav te phenav tuke vareso. Ke kana avilo o anđelo te miškil o bah, e vorba le Devleski sikavel ke le ketani kaj sas kotse darajle. Aj našle kaj Pilato, našle kaj amperato. Aj kamav te phenav tuke ke phende le amperatoske, problemo si ame. Kerdžila pe vareso, ek anđelo avilo te miškil o bah, o Jezus vuštilo. Žanes so ramol pe ke kerde kotse, o amperato darajlo. Darajlo. Aj da le but love ramol. Ramol ke da le but love. Mateo 28:15, te kamesa te džines tuke, džines tuke. Ramol pe ke da le love, te phandavel lengo muj, te phenel, šš, na phenen ke o Jezus vuštilo. E lumia počinda te phenel ke o Jezus naj žuvindo. Le manuš dine but love te phenen o Jezus naj žuvindo. E lumia či kamel te žanes ke o Jezus si žuvindo. E lumia la gata te počinel kaške te na šunes tu ke o Jezus si žuvindo. Kamav te phenav tuke ke mange drago jekh buči kaj keras. Kana tu aj me ašunas ke žan phral ande l cema te žan te geren e laši vijasta, te keren evangelizaciona. Univar tu aj me či aresas ande sako cem. Numa žanes so keras tu aj me butivar? Las anda amari posoči, aj das kaj amare phral, te žan te geren e laši vijasta, te phenen, o Jezus si žuvindo. Aleluja. Kana tu des čo lov kaj ek manuš kaj žal tar ande ek cem, na gindisar ke lel les peske, žal te phenel ke o Jezus si žuvindo. Aleluja. Kamav te phenav tuke vareso, žanes so phende but manuš? But manuš phende, le disipluri čhorde o stato. Le disipluri čhorde o stato kaške te ma žol le manušenge ke o Jezus vuštilo. Kamav te pušav tutar vareso. Maj džindan tu so ramol pe kana sas o Jezus po trušul? Maj gelan tu te dikhes so ramol pe kana sas o Jezus po trušul? Kon sas lesa kotse, sa le disipluri sas lesa? Sas le 5000 žene? Sas sa le nasvalen kaj sas tjerda? No. Žanes so ramol pe? Ke o Jezus sas, e Maria leski de, e Maria Magdala, aj o Johanes. Aj ramol pe jasno sostar khoniknas lesa kaj trušul, ke darajle. Pušav tutar, kudola kaj darajle te aven lesa ke meren, saj gelino von te čhoren o stato le Kristosko kotse kaj sas bi ketani? No. Eta dikh o hohaimos, le disipluri či čhorde o stato. Žanes so phende kaver manuš? Kaver manuš phende karja ke le farizianuri čhorde o stato. Mure phral, te šaj ramon mange desodi minuci predikiv, ke či kamav lungo te avav. Te ramol mange varekon. Aj e pača le Devleski kon godi da andre, ande karja diminiaci. Das duma pa vuštaimos le Kristosko. Le manuš phende le farizianuri čhorde o stato. Kamav te phenav tuke vareso. Žanes so sas o problemo le disiplongo kana gele te predikin ke o Kristo si žuvindo? Ke le farizianuri phenenas lenge, šš, na phenen ke o Kristo žuvindolo. Na phenen ke o Kristo vuštilo. Aj žalas e čingar le farizianonge le apostolonca sostar ke žanas te predikin ke o Kristo si žuvindo. Apo te si ke le farizianuri čhordesas o stato. Kamav te pušav tutar. So te sas jekh ande ek džes, jekh fariziano, te phenel le disiplonge, e, tume kaj predikin ke o Kristo lo žuvindo, hohame san. Kamav te sikavav tumenge vareso, so, eta lo lesko stato, amende lo. Aj phandadino o muj le disiplongo, phandadino o muj le servitorongo kaj žanas te predikin ke o Jezus si žuvindo. Shalom, baby, sânsol tut o Del. Sai ghelino te phandaven o mui le disciplongo, te phenen le farizianuri: Ame chordam o stato le Cristosko, eta lo amende, ai le discipluri phandadesas pesko mui. No kamav te phenav tuke, e teoria kai phenen le manush, le discipluri chorde o stato, hohamnila, le farizianuri chorde o stato, hohamnila, akana kamav te phenav tuke vareso, mai si ek aver djela kai phende le manush, kai phende le gaje. Chi vushtilo Yesus andal mule. La gajake majila. Majila la gajake ke o Cristo vujilo. Francuzisko bushol imagination. Chi janav sar te phenav pe kaver shib, me gindiv ke aliaren mange. Le manush phenen, majila la gajake ke o Yesus vushtilo. Mishto. Ai dadeke majila lake. Antuchi sikadjilo kal 12. Sikadjilo kal 12. Phenas kadia, ai dadeke vi le 12, majila lenge ke o Cristo vushtilo. Sai majol lenge, phenas kadia. Sai majila lenge ke vushtilo o Cristo. 12 discipluri, ai e gaji, 13, 12, 13 jene. Mizisailas lake. Phenav tuke vareso. Pervo Corinti, 15, verseto 6. Te kamesa sai ramos les. Pervo Corinti 15, verseto 6. Ashon so ramol. Ke o Yesus sikadjilo kai 500 phral anda data. O Yesus sikadjilo, dichilo, dejuvindo, kai 500 phral anda data. No aliarav ke kam yek majila lake. Aliarav ke kam 12 majilo lenge. Ma sai aven 500 jene imaginaire, 500 jene kai keren penge imaginaciona. 500 jene prosti kai majila lenge ke dikhle le Cristos, o Yesus sikadjilo kai 500 jene anda data. Ai kamav te phenav tuke vareso, tu ai me chi dikhlam les, tut ai mande nai ek ram kai sikavel ke o Yesus avilo te ramol opral, juvindo sim, numa trada amenge pesko Duho, aleluya. Si amo Sunto Duho kai puril tuke, kai puril mange, ke o Yesus si juvindo, ke o Yesus trail, ke o Yesus kepil, ke o Yesus liberil, ke o Yesus del traio, aleluya. O Yesus si juvindo. Kamav te phenav tuke ke le discipluri, e lokoreske to sarav, gele ji te meren. Ashon so phenav tuke. Kam tu chi jane so phenav tuke. But apostoluri mule, kashke te phenen o Yesus si juvindo. But manush, aliarav ke sai meres pala chachimos. Ma pushav tutar. Tala ke phiravav ek hohaimos, gele ma ji te merav pande mro hohaimos? Kana si e sabia ka lenge korr, ai phenenas lenge manush, das tu chance, des tu palpale, vai phenes o chachipe, von phenenas, le muro shero tele, le muro traio tele, me shora chi dava palpale le Cristos, o Yesus si juvindo, me dikhlem les, vushtilo, trail, ai si juvindo, ai le manush akseptinas te meren, kashke te sikaven ke o Yesus si juvindo, aleluya. Kamav te phenav tuke kacha buchi, muro phral, muri phe, janav ke janes, janav ke pachas, numa kamav mai but te vazdav cho pachamos. Kamav ande kadia diminiatsi ji kai rujis ame, te janes angla savo Del aves, angla Del kai vushtilo pa martia, angla Del kai chi ashada les e martia, angla Del kai naskhanchi, kai avilo te ashavel les, phenel e Bibla ke martia nashtisarda te ninkerel les. O Yesus anklisto avri andal mule, ai trail, aleluya. Le manush sas gata te meren, te phenen ke o Yesus si juvindo. Le manush sas te jan ji ande martia, te phenen ke o Yesus si juvindo. Aleluya. Kamav te phenav tuke vareso. Ai katse geto sarav. Seres andagor so jindam, kon sas amensa de andagor, jindam kacha yek buchi. Ashun so jindam andagor ke o Yohanes ai o Pierre dine ando gropo le Cristosko ramol. Ai janes so ramol pe. Aleluya. Ke kana dine andre dikhle yek fatsa. Please, na keren like. Akanas te rujis ame. Dikhle e fatsa kai sas po stato le Cristosko varesar kadia shudini. Numa e fatsa kai sas pe lesko mui ramol. Jinesa Yohanes 20, verseto 7 ramol. Ke e fatsa kai sas pe lesko mui na shudini kadia. Lala vo ramol, plaskosarda la, o Yesus kerda kodo kana vushtilo, jin ke chi hohavav tu. Yohanes 20, verseto 6 ai 7. Vushtilo, e fatsa kai sas pe lesko mui plaskosarda la, ai mekla la ande kolso rigate. Nai tuke shodo? Nai tuke chuda so ramol pe? Ke kana o Yesus vushtilo, la kodia fatsa, hala les briga te plaskol la, te mekel la varekai, nai tuke chuda? Nai tuke šodo sostar kerda o Yesus kudo? De tuke godži buštel anda amartia, phenel: Ašker, musai te kerav vareso mai anglal sar te žavtar. La e plaskosarda e fatsa kai sas pe lesko muj. Yohanes 20:6 ži kal 7. Ai ramol pe, francuzesko phenel plié dans un lieu à part. Bravo, Kevin. Ramol pe ke kana o Pierre da André dikhla e pačaja. Apo sostar o Kristo hala les griža te kerel kodia djela? So phenav, šaj ti či arakhes ande Bibla. Ma ande istoria židovisko, ando zakono židovisko, kana varekon pliilas yek pištiri, ai mekelas les varekai, phenav tuke so reprezentil. Kana le manuš žanas te han kai skafidi, ai sas invitime o židovo kai pačiv, ai te plačaja les kudia skafidi, te plačaja les kudo hamos, kudo pimos, phenav tuke so kerelas. Lelas o manuš, ašun, ek pištiri. Ai plaskolas les kadia, ai mekelas les pe skafidi. Kodo sas te sikavel ek semno le manušenge: plačaja ma so halem, drago sas mange, ai palpale si te avav. Pale si te avav. Ai kamav te phenav tuke so kerda o Kristo kana mekla kodia fatsa kai sas pe lesko muj. Kana mekla o Kristo kodia fatsa ando gropo, kamla te sikavel vareso tuke ai mange. Io vuštilo, numa vi avel palpale. O Kristo pa sigo vremia si te amboldel palpale, pala tute, pala mande, si te aves počindo pala so pačajan, si te avel či počin kai ninkerdan ando pačamos ži adžes, si te avel e počin kai bešlan ando pačamos, kai bešlan ando rudžimos, kai phirdan kal khangeria, kai phirdan kal rudžimata, avela kodo džes kai tu ai me avas sales ando rajo, ande amperecia le Devleski, aleluia. Žanes sostar? Ke o Yesus si žuvindo. Ke o Yesus si žuvindo. Aleluia. Yertin ma ke si mas hansi lungo, žanav ke rudžimos si, numa phabolas kadia vorba ande mo ilo te phenav, ai kado kamav te pušav tutar ke te na phenav tuke kača vorba kana bin taino predikisardem. Čačes. O Yesus si žuvindo, ai vi amboldel palpale. Ma kamav te pušav tutar yek vorba. San tu gata? San tu gata po džes kai avela o Yesus palpale? San siguro ande čo ilo ke kerdan e pača le Devlesa? San siguro ke san en règle le Devlesa? Te san, aleluia. Te san, gloria le Devleske, ai šaj phenes: nais tuke Yesus, ke me ažukerav tu ai sim gata, po džes kai avesa pala mande, me žavtar tusa ando rajo. Ai taliaresa ke ande čo ilo avel ek dar ai phenel: Kam či sim gata. Kam či sim 100 pe 100 gata. Si tu bax adžes. So phenem tuke mai anglal. O džes o mai bahtalo, mangav tutar yertimos, nai o džes kai arakha džon če glati. Nai o džes kai les o lil le tradimasko, o džes o bahtalo, nai o džes kai ansuris tu. Bahtale džesa si kodola, te aven sunsome tuke sa ča familiake. Ma o džes o mai bahtalo, tala yek džes bahtalo la lumiake, si kako džes kai sam adžes, o džes la patradžako, o džes katar e amartia, o vuštaimos le Kristosko, ke ande kodola džesa o Kristo la ame, cirda ame andal vas le bengeske, andal vas le hasarimaske, andal vas le tunearikoske, ai coda ame ande peski amperecia, aleluia. Coda ame ande peski gloria, ande pesko kambimos. Me phenav tuke kača djela ai sako džes traivla, ai azbal mo ilo, me phenav tuke, numa man azbal. Man azbal so adžes predikiv tuke, ke o Yesus si žuvindo, ai ži adžes skepil del trajo paruvel. Si žutil tu tut. Si žutil ča familia. Si žutil če kheres. Si žutil če narodos. Kamel tu, muro phral. Da pesko trajo pala tute, pala mande. Aleluia. Aven naisis le Devleske. Ašun. Akana naisis le Devleske. Musai te phenav kado. Amari tema si pe kača vremea. Te garaves ek data kai getol kado COVID-19, kana getola kado coronavirus, ke si getol ek džes. Trubul te garaves ande tute so čidan sa kača vremea. Trubul te garaves ek data kana nakhela kača vremea so čidan ande tute. Trubul te garaves sa kača vremea so čidan le vorbi, Le profetik vorbi, l'evangelizacioni, kai azbadato o Sunto Duho, kai pelan pel changende, na bister le Iesusos yek data kai getola sa. Na bister le Hristos yek data kai getola kako nasvalipe. Janes kacha gaji kedav tu saduma palate de 20 minuti, 25 minuti, e Maria Magdala. Janes so kerda? Yek buchi kai azbal muro ilo, yek buchi kai chudil ma. Dik, sa le discipuria, entrego Israel la pe pala Cristo kana sastiarelas, kana kerelas chudi, kana butiarelas le mare, kana vushtiavelas le mulen. Kon chilel pe pala Cristo ande kodia vremea? Kon chi luvudil le Devles kana dikhel o koro, kana vushtiel le mule? Savore. Numa kacha Maria Magdala plachal ma, azbal muro ilo so kerda. Ramol pe kadia ke jipon sas o Iesus mulo, savo jalas te ingerel parfumo, savo jalas te ingerel colonia, savo jalas te adoril les. Voi penelas: marka ke nashti kerel mange khanchi, marka ke si mulo, marka ke nashtil khanchi te kerel mange, sa me kamav les, ke kako manush kerda mange but. E Maria Magdala ankala o Cristo efta benga anda late, la la anda tuniariko, tsoda la ande vediara. Ai voi penda: marka ke chi kerel mange khanchi, sa me luvudiva les, sa me kamava les. Eta o patreto o lasho chi luvudisarda le Devles ferdi kana ankalada le benga anda late. Chi luvudisarda le Devles ferdi kana butiarelas le mare. Geli te luvudil le Devles, marka ke nashti mai te kerelas khanchi lake. Ai musai mange te penav tuke so kerda o Cristo te rekompensil la, te pochinel la pala so voi kerda. Kana o Cristo vushtilo andal mule, nai le 12 kai dikhle les o pervo. E pervo juvli kai dikhla le Hristos ande sa peski gloria, ande sa peski zor, ande sa peski putiara, sas e Maria de Magdala, kai voi geli marka ke o Cristo mulo sas, sa voi geli te rugil pe leste, sa voi geli te ingerel o parfumo, sa voi geli ke voi penelas: marka ke chi mai kerel mange khanchi, sa me kamav les. Ai kamav te penav tuke, tu kai ninkeres andel chore jesa, tu kai luvudis le Devles andel vremi truno, tu kai des gloria le Devles andel jesa le pare, sar dikhla voi le Hristos ande sa peski gloria, vi tu si te dikhes le Hristos ande sa peski gloria ande che jesa, kana avesa nasvalo, kana nakhesa katar o tuniariko, katar e jag, katar o problemo, o Cristo shora chi mekela tu, sar vushtilo ai sikadjilo kodola gajiake ande sa peski gloria, vi tu si te dikhes le Hristos ande sa peski gloria, ande sa peski zor, ande sa peski putiara. Aleluia. Garav, garav ande cho ilo, garav ande tute, sa so chidan ande kakala vremea ke sas kado nasvalipe. Garav. Ai ninker ji ando gor. Na bister le Iesusos ek data ke getola kado nasvalipe. Na bister le Hristos, numa ninker les ai garav les. Aleluia. Kamas te rugis ame akana, kamas te luvudis o anav le Devlesko akana. Mangav iertimos ke ninkerdem tume kadia but, mangav mange iertimos ke rugimos trubulas te kerav, numa phabolas ande muro ilo te penav tumenge kadala vorbi. Aleluia. Aven luvudis le Devles akana kotse kai san. Aidi andla kodo Iesus kai si juvindo. Ages de diminiatsi kotse kai san, tso tumansa. Ai aven luvudis le Devles. Aleluia. Avilam te luvudis tu, amaro Del. Avilam te das tu gloria, Iesus. Avilam te vazdas cho anav, Amperato. Avilam te luvudis tu, Iesus, ke san juvindo. Avilam te rodas chi fatsa, Devla, te rodas tu tut ages, Devla. Chi avilam te rodas ek Iesus kar fome ai mulo, no. Avilam angla kodo Iesus ke si juvindo. Sostar rodes le juvindes mashkar le mule? Pushav tutar, sostar rodes ande lumia? Sostar rodes andel draba? Sostar rodes ando pimos? Sostar rodes ande traio garado? Sostar rodes e pacha, rigate, muro pral, chi arakhesa la. O chacho raduimos si kai kodo Del kai si juvindo. E chachi pacha si kai Cristo, aleluia. Phen, Iesus, pachav ke san juvindo. Phen, Iesus, avav angla tute, tu kai san juvindo. Phen kadala vorbi, juvindo san, Iesus. Ai pachav ande tute, pachav ande chi gloria, pachav ande cho vushtaipe, pachav ande zor le vushtaimaski, Filipa 3:10. Kamav te janav le Hristos ai putiara leske vushtaimaski, aleluia. Vazde ta o anav le Devlesko ages diminiatsi. Vazde ta lesko anav. Vazde o anav ke si opral pa sa ande cho kher, muro pral, muri phe. Kote kai san vazde cho vast, preznaisar pe kadia dimineatsi o kamimos le Kristosko, o rat le Kristosko. Ai phen: Kamav te garavav so chidem ande kacha vremia. Garavav so chidem ande kadia vremia. Kashke te servil ma pe mai angle. Aleluya. Yoraya. Avilem te luvudiv tu, avilem te barearav tu. Aleluya. Vazde le Devles. Tsota cho telefono rigate pasha tute, vai tu kai san angla chi televiziona, invitiv tu te keres vareso, na dikh ferdi pe mande. E vremia si akana te rudjis tu. E vremia si akana te azbal tut o Del. E vremia si akana o Duho le Devlesko te azbal cho traio. O angelo avilo te mishkil o bah. So trubulas 500 manush te keren. So trubulas manush zuralo te kerel. O angelo yek jeno da ando gor. Tu yek jeno chi biris. Tu yek jeno chi nashtis te shudes cho problemo, cho nekazo, chi dar, cho problemo chi biris. Trubul tu zor chereski. Trubul tu zor anda raio. Trubul tu zor kai avel anda cheri. Ai kodia zor bushol o Sunto Duho. E puteara le Suntone Duhoski, e prezensia le Devleski, kerel tu te aves mai zuralo, aleluya. E rabababababa sore gada bababa shanda rababase. Aleluya, Jesus. Pher mure phralen. Pher mure phean, aleluya. Mek ajes pherel tut o Del. Mek ajes pherel o Del cho traio. Mek ajes pherel o Del chi tsera. Mek ajes pherel o Del che shavoren. Mek ajes e prezensia le Devleski te pherel cho traio. Aleluya. Aleluya. Era baga da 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 sora baga da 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 sheria. Aleluya, Jesus. Vazda cho anav. Kamav vareso te pushav tutar. Tu kai rudjis tu mansa akana, kamav te na lera ma korko. Ramosar amen, vi me rudjim akana. Aidi phande tu mansa ando rudjimos akana, phen: Io, vi me dav gloria le Devles akana. Te si ke kodo keres akana, ramosar amenge kashke te das gloria le Devles, phen: Amen, me akana rudjima. Ramosar kashke te dikhav mansa san, rudjis tu akana, aleluya. Mangav te ramos ai phenes: Io, katse sim, rudjima. Katse sim, mura familiasa chidema, rudjisa me akana pe kako momento. Mangav tu te ramos, amen, dikhav ke si phral kai ramon, aleluya. Si phral kai ramon ke amensa le ando rudjimos akana, aleluya. Io, aleluya. Apo te pherel tut o Del. Apo te aves pherdo ajes. Apo te jal tare dar pa tute. Apo te jal taro phanimos pa tute. Apo te jal taro nekazo, e briga pa tute. Tala ke si tu varekon nasualo ande familia, te avel sasto akana ando anav le Kristosko. Era baba baga da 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 sore ga da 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 sora baga da da seria da da basho. Aleluya, Jesus. Aleluya, raduime sim ke si phral kai rudjin mansa de kadia diminiatsi. Aleluya, si ma pheia rudjimaske. Aleluya. Aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Amaro Del si juvindo, aleluya. Aleluya, amaro Del si juvindo. Amaro Del trail, aleluya. Amaro Kristo vushtilo anda martia, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Amaro Kristo si juvindo. Ajes o Del pherel anda atmosfera le chereski cho kher. Janes kon anel e atmosfera le Devleski ande cho kher? Tu. Janes sar kerjol pe atmosfera, prezensia le Devleski ande cho kher? Tu san kai anes la. Che rudjimasa, che luvudimasa, avel e prezensia le Devleski ande cho kher. Ashunes che vorba, phenav tuke vi kadia vorba, bre, pharo mange lesni kerjili. E prezensia le Devleski ande cho kher. Dikh sar bushol kado programo, o Jesus ka muro kher, aleluya. O Jesus ka muro kher. Na ka misiona, na ka khangeri, na ando lokalo, ande chiro kher. Ajes, de pa kado telefono, vai pe televiziona, vai pa kado internet, sar avesa. Chi anav les me ande cho kher. Me predikisardem tuke pa leste, me phendem tuke pa lesko barimos, numa te manifestil pe ande cho kher, trubul les chiro rudjimos akana. Trubul les te preznais les. Trubul les te akhares les. Trubul les te manifestil pe. Janes so si e mai lashi? E mai lasho, e mai lashi djela te manifestil pe o Del. Phenav tuke so si. Tu ai me te telios. Tu ai me te peravas ame. Ke phenel e vorba kana ame peravas ame tele, o Del vazdel pe opre. O Del vazdel pe opre kana tu ai me teliuvas. Apo invitiv tu te keres vareso. Aven peravas ame tele. Aven sas rigate kon sam amaro karaktero. Ai phenas: Kristo, trubus ma. Trubus ma ande muro kher, trubus ma ande muri familia, Yeshua. Vazdav cho anav, muro Del, ande kado djes ai phenas tuke ke trubus ame amperato. Io, Raia, chi prezensia, Raia, trubul ame ande amaro kher. Aleluia. Vazde che vas. Aleluia, vazde che vas, pherel tut o Del akana. Pher djos adjes anda kamimos. Pherel adjes o Sunto Duho cho kher. Pherel adjes o Sunto Duho cho traio. Pher djos akana, akana. Pher djos akana. Jora te na jaltar chi prezensia. Voi kerel ame te jas angle, aleluia. Sar ramosarda amaro phral o Iani, sar phenel kacha djili. Jora te na jaltar chi prezensia pa amande. O David, o amperato, o David, phenda: Devla, le mandar sa. Dav tu amperetsia, dav tu e korona, dav tu le gada le amperatoske, dav tu muri porončala, dav tu sa, Kristo, palpale, dav tu o skamin le amperatosko. Numa na le mandar chi fatsa ai chi prezensia. Sai phenes tu kado? Sai phenes tu adjes: le mandar sa, Devla. Numa na le mandar chi prezensia? Me adjes phenav les anda sa muro ilo. Kristo, le mandar sa. Numa jora na le mandar chi prezensia. Kodo mangav, e prezensia kana godi te ashel ande muro kher. Marka te hasarava sa. Numa kamav te ashel ma leski prezensia. Kamav te ashel ma lesko Duho. Ke vi te na mai avela ma sa, leski prezensia anel mange sa. Leski prezensia anel mange sa. Leski prezensia si sa. Aleluia. Aleluia. O rudjimos kai si drago le Devleske, ramol o Stevie, amaro phral, si te phenes: Yesus, trubus ma. E mai bari vorba kai sai avela te phenes si: Yesus, trubus ma. Adjes chi mai djindjol nekuchi vorbi, muro phral, chi mai djindjol tsana. Adjes te tale sa ma organizasioni chi mai djindjol, anava misionengi, no, so anel tuke adjes de. Phenav tuke Semerie, Brise Vie Lumière, so anel tuke, manga mangertimos chi rimov le misioni. So anel tuke adjes? Man trubul ma o Yesus. Amare nasualen akana trubul o Yesus. Amare nasualen pe kako chaso chi trubul le organizasioni. Chi trubul le te vazdav o prezidento. Trubul amare familien le Yesusoski prezensia. Trubul amare manushen o sastimos le Kristosko. Trubul le cho rudjimos. Trubul le te peras tu ai me pel changa, ke von andel shpiti le nashti mai rudjin. Von andel shpiti le uni ando koma, uni le nasuale. So phenav lenge? Avav anda shkola Brise, no? Avav anda misiona, yertin ma kon si opral, manga mange pardon, mure phral, chi dukhavav, chi dimov chi misiona. Adjes trubul ame o Kristo. Adjes sodem ma pe kado live te phenav tuke ke trubul ame o vushtaimos le Kristosko. Sar vushtada o Sunto Duho le Kristos anda amartia, kado si adjes akana muro rudjimos. Te vushtavel o Kristo anda koma sa kodolen kai si nasuale, kon si andel shpiti, kon si nasuale, na ferdi coronavirus, vai avela cancer, vai avela ke nakhes kataro tunyariko, vai avela ke nakhes kataro nekazo, vai aleres tu korkoro pe kako momento. Adjes o Sunto Duho pherel tu. Adjes o Sunto Duho pherel cha familia, pherel che kheres, aleluia. E ragada sora, bagada sanda, rabashente. Aleluia, Yeshua Mesia. Vazdino te avel o anav le Devlesko, aleluia. Rudjisavu mansa, na juker pala mande. Na juker pala mande, mangav te na alearen ma bimalades, mure phral. Chi dav duma, kamav muri misiona, ai respektiv muri misiona, ai sa le misioni respektiv ai kamav. Ma so kamav te phenav tuke ke dik sa phanda djilo. Adjes manai ame khangeria phandada le o governo. Birturi phandade, kodola kai vozdinas pe po birto phanda djilo. Kokola kai nakhavenas pengo chaso ande diskoteka te marjol lenge ke parudjol lengo traio phandado. Kokola kai janas te shuden love ka kazino, ka tiercé, ka djeli, adjes sa phandado. Kai mai nakhaves tuke chi vremia? Kaj me si tu adžes te žas, pušav tu kaj? Kamav te phenav tuke ko dezerto spidel tu te rodes le Devles. E pusta ingerel tu ka Kristo. E pusta ingerel tu ka Kristo. E adžes kamav te phenav tuke ke trubul ame te aresas karing o Kristo adžes če rudžibasa. Aleluya. Ramon phrala, kana ke aliaren e prezensia le Devleski, vi me. Me aliarav kathe e prezensia le Devleski, jertin ma ke žav angle, mangav mange jertimos. Ma aliarav e prezensia le Devleski. Aliarav lesko makhlimos, aliarav leski zor. Ai žanav ke akana sastios. Žanav ke akana o Kristo sastiarel tu. Či sastios ferdi anda nasvalimos, sastiol čo duho, sastiol či anima. Sastios akana. Sastiarel o Del čo duho akana. Te aves palpale jekh manuš, jekh phral, jekh phe rudžimaski. Aleluya. Či prezensia, Devla, si mange kuči. Aleluya. Gloria le Devleske, aleluya. Vazde prezensia le Devleske ande čo kher. His anointing is in this house tonight. Prince of Peace. Era ba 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 sere ga da da so. Te san khere, de duma pel šiba. Vazde luvudimos. Vazde rudžimos. Le či autorité. Te na žanesa te rudžis tu, phen: Yesus, sičar ma te rudži ma. Aleluya. Si ma phral ke si manca kaj inke kathe le te rudžin, te inkeras le nasvalen ando rudžimos, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya. Gloire à Jésus, aleluya. Gloria le Yesusoske. Aleluya. Pherel akana, pherdžol, pherdžol. Čo kher anda prezensia le Devleski pherdžol. Aleluya, Yesus. Aleluya. Aleluya. Pherel tut adžes o Del. Tu kaj san amenca kaj rudžis tu akana, aleluya. Aleluya, aleluya. Pherel adžes o Del čo kher, David, Rubi. Tume kaj ramon akana kaj rudžin. Vaj kon či trumal te ramol, rudžis tu ando garades. Pherel tut adžes o Del. Pherel, Stivi, če kheres, Stivi, Tania. Amare phral anda Italia, Argento, muro phral, pherel o Del če kheres. Sefora, Jasmina, Vošo, mure phral, kongodi san o phral. Yani, muro phral anda Njamso. Pherel adžes o Del čo kher. Pherel tut adžes anda peski gloria, anda peski putiara, Manix, Volia. Pherel adžes o Del tumaro kher, na pala mande, ke kaj den les tume gloria, aj kaj vazden lesko anav, aleluya. Aleluya. Najsiv le Devleske anda kado programo. Aj anda sa le programuri kaj den duma pa Del, aleluya. Ke kadala programuri adžes anen tuke vorba pa Del. Anen tuke rudžimos ande čo kher. Luvudime te avel o anav le Devlesko. Aleluya. Aleluya. Gloria le Devleske. Gloria le Devleske. Aleluya. Gloria le Devleske. Aleluya. Amen. Suntsol tumen o Del. Kamas jekh buči akana te keras, aj ke tosaras, te avel pa muri parti ma so rodžes pe šav. Numa pačav ke arisli vreme te ke tosaras, či žanav de sodi vreme žal o live, pa muri rik či ramol sodi žal, te ramol amenge varekon. Što sastavel, numa sa karja ke tosaras, mangav si ame nasvale, aj mangas te rudžis anda lende, kamav te phenav tumenge varesos, ašundem but laše viesti ande kadala džesa, žene kaj, musaj te phenav tuke ke o Del ašunel vi čo rudžimos. Le anava kaj anas butivar angla Del, si uni manuš kaj vuži la pe o Del te kerel buči, uni manuš vuštile anda koma, uni manuš dine telefoja khere kaj penge familiji, anda džela katastrof kaj trubunas te meren, vuštile, dine telefono kaj pengi familiji, aleluya, o Del ašunel o rudžimos, aj si uni kaj inke trubul te rudžis. Si uni kai inke trubul te ninkeras le ando rudjimos. Pe kodo chidav ame adjes te rudjis ame. Aleluya. Anda kodo manglemas tumendar akana, e getosaras, si ame nasuale, si amaro phral o José, si amaro phral o Mumu, o Boba, si amaro phral o Baba, o pastoro, o Poisson, si jene te sai me ramon mange anava, mure phral, kon kas bistrav, te me ramon mange anava, janav ke si ek phral ando Švedo, kai bushol Ricardo, ek phral kai bushol Janko, amen, si ame de bonne nouvelle, me ramol mange o David, amen, aleluya, vi pa amaro phral o Boba, si ame de bonne nouvelle, aleluya, o Del ashunel o rudjimos, lashe viesti si ame, kodo si bonne nouvelle, iertin ke chidav duma fedi francuzonsa, bonne nouvelle si lashi viasta, si ame lashe viesti pal nasuale, ai kamav te naisiv le Devleske, aleluya. Amen rudjis akana, mangav tu ek respekto angla Del akana. Amaro phral o Ricardo, amen. Ek respekto angla Del, mangav tu te keres des. Te si cho telefono ande che vas, pandav che akha. So cho telefono rigate, si amaro phral o Minu, e Nathalie, muri bibi, yek phral kai bushol René, amaro phral o Rafi, Janel o Del, vi te bisterdam ame varikas, o Del chi bistrel khanikas, dik so keras, na ker djuvas egoisto. Anda coronavirus rudjis akana. Ai andam o anav amare phralengo, mishto kerdam. Numa, amen anas kon godi si azbado, ande chiro tsem, ande muro tsem, katar kako nasualipe, vi le gaje, te sastiarel le o Del akana. A na ferdi te sastion ai te na janen ke o Del sastiarda le, numa vi te prijaren ai te aliaren ke o Del sastiarda le. Ai vi le gaje te temoinin vi amare rom. Aleluya. Si ek phe akatse ando Ungriko, Eva bushol, rudjis anda late, yek phral anda gor mangla te rudjis ame anda Norvego, rudjis vi anda Norvego, rudjis anda Švedo, rudjis anda Njamso, rudjis anda Italia, rudjis anda Francuzo, rudjis ame anda Belgia, rudjis ame anda Špania, rudjis ame andal tsema kai si mai azbade, rudjis ame vi andal manush kai si le choro nacionalismos, anda sa le rom. Rudjis ame anda gala pa e phe le Maniksoski. Akana mangav tu. Pandav che akha. Dik, 163 jenesa. 165 jene. Te kerdam savore kako rudjimos ande ek tsan. Pachav ke si te mishkil pe vareso ando cheri akana. 170 jene, wow, dik, 170 jenesa kai si te rudjis akana. Pandav che akha. Ai ana sa le nasualen, Yesus angla tute akana. Kon godi, Devla, si azbado katar kadia gripi, Devla. Phenav la ke gripi, Devla, ke mange tsinori buchi si angla chiro anav, angla kon san tu, Devla. Nai, Devla, khanchi angla anav le Yesusosko kado nasualipe. Ai me adjes avav kontra pe kado nasualimos ando anav le Yesusosko, le Kristosko. Ai mangav o sastimos kai si amenge dino ande l reni le Kristoske. Po Boba, po José, po Minu, pe Nathalie, po Rafi, Devla, po Ricardo, po Baba, po Poisson, pe sa le phral kai sas pominime akana, po René, pe phe Eva, Devla. Ai vi te bisterdem anava, Devla, janav ke kon godi ramosarda akana anava, tu dikhes. Te si ke chi dikhlem ek anav, pominisar les tu akana, ai ame tusa sam d'acordo. Kodo nasualo te sastiol. Kodo nasualo akana te avel sasto, ando anav le Kristosko, le Yesusosko. Sastion amare nasuale. Sastion amare rom. Sastiol amare kumpania. Sastiol akana cho kher, chi familia. Ai sako nasualimos ando anav le Yesusosko, le Kristosko. Aleluya. Rudjis ame tute. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus, akana, Devla. Aleluya. Amen. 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 Gloria le Devleske. Baro ai luvudime te avel o anav le Devlesko. Blasho momento nakhlam ande prezensia le Devleski, ande leski vorba. Chaches, adjes o Del surprisarda ame, kerda amenge surprise. Chi ajukeravas ma, pa mande phenav, kadia zurales te mishkil leski prezensia, raduil ma. Raduil man ke dikhlem ke phral ramosarde, ke aliarenas e prezensia ande penge khera, ke aliarde o Sunto Duho. Kamav te dav tume yek témoignage, o kaver djes, o Loli, amaro phral, kerdasas yek live, ai dikhen che chuda, yek phe khere angla peski televiziona boldili anda Sunto Duho. Aleluya. Dikhen che putiara ka del. O Loli predikil, rudil, ai yek phe del duma pel shiba. Aleluya. Dikhes ke putiara le Suntone Duhoski shai azbal tu vi akana. Ai pachav ke adjes azbada bute jenen. Pachav ke paruda but trayuri, pachav ke anda but mishtimos andel khera, aleluya. Anda but sumsomos andel khera adjes. Ai sa so godi kerdam, sa so godi phendam, ka yek jeno jal e gloria, ka Yesus Kristo o shav le Devlesko. Me chi sim khanchi, khanchi, khanchi chi sim. O Yesus si o baro. Ai les te dav e gloria, les te dav o barimos, ke amaro Del si o Del o juvindo. So me manglem, kana servisardem le Devles, sas kako rudipe, phendem: Devla, kana dava duma, kana predikiva, chi kamav te dichov me, kamav te dichos tu. Pachav ke vi tu kai servis andel djilia, ando bashaimos, kodo si cho rudimos: Devla, te na dichovas me, ma le manush te dichon, te dikhen tu tut. Aleluya. Ai sa kadian amaro trayo kristianisko, amen garadjovas ando Kristo, te na dichovas ame, te dichol amaro Del o juvindo. Aleluya. Kamav te dav tume yek informasiona, kon godi san opral, mure phral. Chi sam exclusivité ame pe kado live, but phral nakhen, but jene nakhen, numa, malheureusement, chi janav sakonesko programo, anda kodo dav tume amaro programo, ame sako diminiatsi, kako kurko, kal 10:30 si te tsol pe yek servitor o Devlesko, te avel vi vo tusa te rudil pe, te anel rudimos ande cho kher. Ai kal 10 eriat, 10 diminiatsake, kal 10 eriat, 10:30 eriate, avel e kaver servitoro, ke si te rudil pe tusa. Kamav te phenav vi me nais tumenge, Diego, benil vi tut o Del, Yani, nais tuke, muro phral, suntsol o Del vi tut, kai beshlan amensa, kon godi beshlan amensa, James, Stevie, mure phral, Stevo, Sima, Sanchez, Santiago, o Abraham, o Sanchez, o Stevie, le phral kon godi beshlan, suntsol tumen o Del, opral pak chaso beshlan mansa, nais tumenge, na mansa, ande prezensia le Devleski. Nais tumenge, suntsol tumen o Del, o Del janel ke kamav tume savoren, o Del te suntsol savoren, tumare foros, tumare kheres, tumare khangerian, tumare servitoron, o Del te suntsol tume savoren. Kamav tume, beshen ando Duho, beshen ande vorba, beshen garade ando Del, beshen ando Kristo, len sa ma, na anklen avri, aven firis ame katar kako nasvalipe, na kerdjovas fanatikuri ke sam bare spirituel, problemo si firis ame katar kako nasvalipe, na jas, musai te phenav yek avreste, bayo si, firis ame, las ame sa ma, numa ferdi yek djela phenav tuke, te firis tu si yek, ferdi na mek e dar te del ande cho ilo. Firisavu si lashi djela, e dar nai lashi djela. Firisavu, numa na dara. O Del si tusa, o Del si amensa. O Del te suntsol tume, o rat e Kristosko te avel pe tumende. Ciao.